إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Китабу Сунна аьлла долу жайна хьадоьллур ду вай, Ӏабдуллахьи, имам Ахьмади кӀентан, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. ХӀинца кхидӀа кхо хьадийцо Ӏабдуллахь ибн Идрисах лаьцна, аьлчи цо аьлла долу цуьнан кхетамах лаьцна, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Аьлчи Ӏабдуллахьса хӀинца хьабуьйцуш бу кхидӀа табиӀиний а, иштта табиӀу табиӀиний хилла болу кхетам, церан Ӏакъидат. Цхьацца вуьйцуш, хьавуьйцуш ву цо. Цхьаберш. حدثني الفضل بن الصباح السمساري وسألت أبي عنه فقال. Шена дийцира боху Ал-Фудайл ибн ас-Саббахь ас-Самсарис, ша хаьттира боху цуьнах лаьцна шен дега, имам Ахьмадега, АллахӀ реза хуьлийла цунна. فقال أعرفه, цо шен дас элира шена вевза аьлла, аьлчи Ӏабдуллахь ибн Идрис. ليس به بأس, цхьа хӀума дац цуьнца вон. قال كنت عند عبد الله بن إدريس, ша вара Ӏабдуллахь ибн Идрис волчехьа, فسأله بعض أصحاب الحديث مما كان معنا, ша иштта хаьттира цхьаболу хьадисаш дуьйцуш болчу нахаха, хилла болу шайца. فقال, цо элира: ما تقول في الجهمية يصلي خلفهم؟ ХӀун эр дара ахьа, элира цуьнга, жахмийтах лаьцна, царна тӀехӀоьттина ламаз дарх. قال الفضل, Фадлс элира боху: ثم اشتغلت أكلم إنسانا بشيء فلم أفهم ما رد عليه ابن إدريس. Ша нахаца къамел деш, Ибн Идрис варий, Ӏабдуллахь. Цо делла долу хаттарна тӀаьхьа ца кхиира ша, жоьпана тӀаьхьа ца кхиира ша нахана, боху цо. فقلت للذي سأله ما قال لك. Юха ша и Ӏабдуллахь ибн Идрисе хаьттинарг варий, цуьнга элира боху ша: хӀун жоп делира хьуна Ӏабдуллахь ибн Идрис, аьлла. فقال، قال لي, цу стаго элира боху шега, Ал-Фадл ибн ас-Саббахьс: أمسلمون هؤلاء, бусалба буй уьш, аьлла. أمسلمون هؤلاء, бусалба буй уьш, аьлла. Бац, элира цо, لا. ولا كرامة, я цхьаллиг цхьа ларам бац царна. لا يصلي خلفهم, цундела царна тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз ца до, элира, аьлчи цу жахмийташна. Кхо хӀун гойту аьлча, мила валахь а ша дин чуьра араволуш волу, къа деш волу стаг варий, хуьлийла цо динарг ширк, хуьлийла цо динарг доккха керстанал, и стагана тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз деш ца хилар билгал долу вайн кхузахь. قلت للفضل بن الصباح, тӀаккха ша элира боху Фадл ибн ас-Саббахье: سمعته يقول هذا لابن إدريس وأنت حاضر؟ أسمعته, хьуна хезира Ибн Идрис олуш, Ӏабдуллахьс олуш, хьо цигахь волуш? قال نعم سمعته, цо элира, хӀаъ, шена хезира иза, аьлла. Аьлчи, Ӏабдуллахь ибн Идриса, жахмийташна тӀаьхьа а хӀоьттина, ламаз ца до, церан бусалба динца цхьа а хӀума дац аьлла, цо и олуш шена хезира боху цо. Лахахь хьадуьйцу Хьафиз, хьашиятехь: هؤلاء لا يصلى خلفهم ولا يناكحونهم وعليهم التوبة. Царна тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз ца до, я церан зударий бала а ца бо, я цаьрга зударий а ца богӀуьйту, иштта цаьрга тоба а дойту, аьлчи тоба ца дахь, уьш бойуш, паччахьо я къедас, цаьрга тоба дайта деза. Цу кепара, мила валахь а дин чуьра араволуш къа деш волу стаг вуй, нагахь санна цо дин чуьра араволуш къа динехь, цуьнга тоба дойтуш хилар билгал долу вайн. ХӀунда аьлча хӀара дин чуьра араволуш долу къинах тоба а дойтуш, доцучунах тоба а ца дойтуш, иштта дан ма даций. Мила валахь а цо цхьа къа динехь, дин чуьра араволуш, хуьлийла иза ширк, хуьлийла иза доккха керстанал, и къа динарг тӀаккха муртад хуьлу, тӀаккха муртаде тоба де олу. Ӏеламнехан къовсам бу, цунна тоба дан хан мел ло аьлла. Цхьаболчара цхьа оза олу аьлла цуьнга, ахь тоба дой аьлла. ХӀара хьан нийса дац хьуна аьлла. Цхьаболчара кхузза олу аьлла цуьнга, цхьаболчара цхьа де ло аьлла, цхьаболчара ши де аьлла, цхьаболчара кхо де аьлла. Амма кхаа дийнал дукха цхьаллиг цхьамма аьлла, хан ло муртаданна тоба дан ша дина долчу къах. Башхо яц цо дина долу къа муьлххаг далахь а. Аьлча муьлхха къа динехь стаг ва дин чуьра ара волуш долу, ширк хуьлийла иза я керстанал хуьлийла иза, и стаг ша муртад хуьлуш ву, нагахь санна и далле иза бусалба хиллехь. Цу кепара цунна хан ло уггар дукха кхо де тоба дан, тоба дахь Ӏадвитар ву иза, тоба ца дахь вуьйр ву иза. حدثني يحيى بن يوسف الزمي قال: حضرت عبد الله بن إدريس فقال له رجل: يا أبا محمد، إن قبلنا ناس يقولون إن القرآن مخلوق. Ша вара боху Ӏабдуллах ибн Идрис волчохь, тӀаккха цуьнга элира боху цхьана стага: «ХӀай Аба Мухьаммад», аьлла, иза цуьнан кунья ю аьлча, цунна тиллина йолчу цӀерашах цӀе ю иза. Нагахь санна вай къобалдечу наха бохуш долуш долу хӀума, Къуръан кхоьллина ду бохуш долу. فقال: من اليهود؟ قال: لا. Жуьгташкарий? Цо элира боху: «ХӀан-хӀа». قال: فمن النصارى؟ ЖӀар динехь болчаьргарий? Цо элира боху: «لا, хӀан-хӀа». قال: فمن المجوس؟ ЦӀаран Ӏибадат деш болчарахий? Цо элира боху: «لا, хӀан-хӀа». قال: فممن؟ Хьаьнгара боху ахь? قال: من الموحدين, АллахӀ цхьаъ веш болчарах, элира боху цо. قال: كذبوا, харц луьй уьш аьлла. ليس هؤلاء بموحدين. Къуръан кхоьллина ду бохуш болу нах барий, уьш цхьа а АллахӀ цхьаъ веш бац, элира цо. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, من الموحدين бохург, Идрисин хууш ма дайца, аьлча, Ибн Идрисин Ӏабдуллахьин хууш ма дайца, и нах хилара ла илахӀа иллаллахӀ олуш. Ла илахӀа иллаллахӀ олу цара, амма Къуръан кхоьллина ду олу цо. И бусалба хуьлу, и бусалба ца хуьлу иза. ХӀунда аьлча Къуръан кхоьллина ду аларо, цо олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ дохош ду цуьнан. Аьлча бусалба хуьлуш вац и. Оцу кепара нагахь санна иза Дела воцчунна кхечуьнга кхойкхуш валахь, Дела воцчунна кхечуьнга доьхуш валахь, Дела воцчунна кхечунна тӀетовжуш валахь, тӀаккха, иштта я керстанахана балха вахана валахьа, и стаг хуьлу дин чуьра араваьлла. Цо ла илахӀа иллаллахӀ бахарх а, эцу шен къах а цо тоба даллалц цо олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ къобал дац. И ду кхузахь гучудолуш дерг. Цундела боху цо: «ليس هؤلاء بموحدين», уьш бац цхьа а АллахӀ цхьаъ веш. «هؤلاء زنادقة», уьш зиндикъаш бу. Вай элира зиндикъ бохург хӀун ду кхул хьалха йолчу дарсашкахь. Иза мунафикъ нах бу уьш. «من زعم أن القرآن مخلوق فقد زعم أن الله عز وجل مخلوق». Ткъа мила валахь Къуръан кхоьллина ду бохуш верг, иза ша АллахӀ кхоьллина ву бохуш верг тӀевоьду иза боху. «ومن زعم أن الله تعالى مخلوق فقد كفر». Ткъа амма мила валахь иштта къамел деш верг, иза цо керстанал дина ма хуьлу боху. «هؤلاء زنادقة», цу кепара уьш ша зиндикъаш бу, аьлча мунафикъ нах, юха а аьлла цо: «هؤلاء زنادقة». قال ابن الدورقي, цо боху: «وأخبرني بعض أصحابنا عن الزمي», цхьаболу шайн накъосташа хьадийцира Заммегара, قال: «وقرأ ابن إدريس», Ибн Идрис хьадийцира боху цо: «بسم الله الرحمن الرحيم», АллахӀан цӀарца къинхетам а, къинхетам беш а волчу аьлла долу. «فقال», юха цо элира: «الله مخلوق», АллахӀ кхоьллина ву аьлла. «والرحمن مخلوق», Ар-Рахьман кхоьллина ву аьлла. «والرحيم مخلوق», Ар-Рахьим кхоьллина ду аьлла. «هؤلاء زنادقة», уьш зиндикъаш бу, элира цо юха а. Аьлча, «بسم الله الرحمن الرحيم», кхоьллина хӀума ма дац иза бохург ду иза. КхидӀа хьадуьйцу, «حدثني محمد بن عيسى الطباعي، سمعت ابن إدريس سئل عن قوم يقولون». Ибн Идрисе, ӀабдуллахӀе хаьттина олуш болчу нахах лаьцна: «القرآن مخلوق», Къуръан кхоьллина ду аьлла. «فاستشنع ذلك», чӀогӀа дегаза хетта цунна и хӀума. استشنع бохург цхьа дегаза хийтира бохург ду иза. «وقال», цо элира: «سبحان الله», цӀена ву-кх и АллахӀ аьлла, «شيء منه مخلوق», «وأشار بيده إلى فيه». Кхоьллина хӀума ду боху цара, аьлла, юханехьа шен куьг шен бетта тӀедаийтира боху цо. Цу кепара дегаза хеттина цунна, Къуръан кхоьллина ду бохуш долу къамел. Аьлча, «شيء منه مخلوق» бохург цхьа а хӀума ма дац. АллахӀах схьадолуш долу кхоьллина бохург ду. Аьлча Къуръан иза АллахӀан къамел ду, ткъа цуьнан сифат ду иза, ткъа и кхоьллина хуьлийла ма яц, аьлла цо. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.